Alors, on y va. Combien ça fait? Combien ça fait? Pas de problème. Pas de problème. J'aime ça. J'aime ça. Je n'aime pas ça. Je n'aime pas ça. Bon appétit. Bon appétit. Je suis perdu. Je suis perdu. Tu comprends? Tu comprends? Bien sûr. Bien sûr. Bonne chance. Bonne chance. Bonne journée. Bonne journée. J'ai besoin d'aide. J'ai besoin d'aide. So thank you so much and see you in next video. Bye bye. Au revoir.